Tongo chini borom gwnang Sir Sunacharan Debbarma, GS, bobo khoroksa. Borok se loriya, kuno jagao thangya, Tipra Mothao tongwi tongo. Phiyaba borok khai tai khoroksani ri chumui ba kamchwlwi chumui TSP khlaio hwnwi, TSP o borok tini reform khainani hwnwi borok kok pirwi Tiprasa, sara Tripura rajyoni Tiprasa rokno bwkha swbainani naimani hai, amo hai kok wngwi tongkha. Aboni bagwino chwng sanani muchungo chwng kha bainani kwrwi. Chwng borokno borom khlaiwino chwng bwskango twiwino chwng samung khlainani muchungnani, phiyaba borok amo hai khlaiwi Tipra Mothano hamya hamya sawi Tipra Mothani 3 bosor kakha Central Committee khajakya rok hwnwi borok kwbangma kok silchamung khlaikha, emonki bubagrano bo kok silchakha je borok, bubagra bo tabuk haino siring siring khaiwi borok bo phatar hasteo thangwi tongwikha hwnwi sakha. Phatar hasteo thangwi tongmani bubagra haino ereng ereng tongya. Bo nini ani Tiprasa dophani bagwino tini kok sawi tongo. Delhi hai jaga rogo thangwi chini Home Ministry chini Amit Shah ji bai thangwi yakunwi kok salaimani bisingtwi khlaiwi tonglaiwi tongo. Norok nugwi mankhana, taibo amo hai khlaiwi kwbangma joraono bubagra press conference ni bisingtwi khlaiwi Tipra hasteni Tiprasa dophani bagwi kok sawi tongmani. Thangnai plenary session o bo haino hai bubagra koilangkha, Tiprasa rok norok jotono thansa tongbaidi, norok ta baidi, chini mungsa ya mungsa chwng mannani thangkha hinkha hinkhe chwng ekmatro thansa tongnani nangnai, chwngno bui swbaikha hinkha hinkhe chini manthai soktaino sannani digi chwng phan manya wngnai hinwi buini chukli bai, buini kok bai tini amo hai hinwi sajagwi tongmani jorao chwng tamo wngwi le amo hai bujiya wngwi tini thangnani nangkhana. Amo hai khlaino chini bubagra bo chwngno amo hai khlaino je naiwi tongo je na tabuk je okra chakra hinjaknairok borok hinkhe chwngno sudu uklugo tongwi advice rinani abo se kaham kok kotor borokni chwbachuru chini belai kheno nango, borok tamoni bagwi hinba chini founder hinwi chwng borokno chwng chongwi naharo. Phiyaba borok hai borok se tini chwngno omo hai khlai khibiwi soman wngwi tongo. Post ebong position manya hinkaino borok rok kha koilaio, kha bailaio. Post position je hamjaknai borok bo dophano hamjagwi manya, bo dophani kaham naiwi manya. Post position sara je borok dophano hamjaknai borok tini tabuk bo tongkho, ulo bo tongnai, paithak jora twino bubagrano thwiya sakno loge riwi thangnai je Tiprasa dophano hamjaknai borok rok. Hinkhe amo chini o Dholai rogo belai kheno chukya, lama hamya, twi ma nungya, nok kwrwi chwng sob somoino bonchito wngwi tongo chini o Dholai area o. Amo hai khoroksa active leaders no, young generation ni je sikla leaders no chwng tini songchawi mankha, abo chini gorbo, abo chini pride. Chwng uansugwi naharo je bo tini yakung yak kaham wngwi, bo himwi thangwi tini dophani samungo kwrwi rok bai thangwi yakunwi bo malaiwi kok sawi khao khakchangma riwi tongwi mano. Amo hai khlaino chwng boyos chakra wngkha hinkhe himtani thangtani tini lama kwrwi, tini bridge kwrwi, omo hai jaga rogo chwng himnani thangnani belai kheno kosto nango. Aboni bagwino chini bubagrani uansukmung, jara kwrak kaham tongnai rok, borok bwskango himdi, bwskango himwi samung khlaidi hinwi se tini besir bak no young generation no rijago. Uklugo okra chakra rok chwngno suggest riwi bahai khlaiwi songothon no kwrak khlai tlangwi thangwi mannani bagwi tini sak jora twi bubagra chaitogwi tongo. Tai tabuk sak jora o ADC hapango bo chini EM, MDC rokni bisingo bo nukjagwi tongo, jotono sikla rokni bisingo no besir bak activity khlai samung khlai tongo. Aboni bagwi ang chakra rokno borom khlaiya hinwi samani kok ya, chakra rok bo belai kheno samung khlai lai tonglaio, je mansak sakni kolomtwi bai je phan tongsak sakni kolomtwi no, thwino twi snamwi samung khlai laiwi jotono chaitogwi tonglaio. Tipra Motha baiya, tabuk taibo kwrak wngwi se nongkhornai, mairum maichlam saijagwi tongo, takhuk tai bukhukrok, Tipra hasteni lukurok, norok kha ta baidi, norok naisingwi tongdi, chini bubagra salsa ya salsa chwngno mungsa thaisa riwi kwlangnai, chwngno thansa tongdi hinwi simi se chini bubagra chwngno dagiwi tongo. Borom gwnang je Sridham sir je executive body je Tipra Motha o khlaijakya tongo hinwi, hinkhe tei party no samung nai kwrwi hinwi samani abo bwswk jukti? Amo totally wrong. abo kubui hinwi ang sawi manya. Party no samloknai kwrwi le, tamo wngwi samloknai kwrwi wngna ba? Chini party ni, jemon chini soyong, chini president sir, chini borom gwnang sir, BK Rangkhol sir, bo tongwi tongo. Belai kheno koinene koisene borok kaham, tini soi sini soiwi chwng jora juruo sir no phone khaikha hinkhai chwngno teisa ulta bujok horwi tongo. Kha lok di, kha soi di, norok samung khlai di, chwng norokni uklogo tongo, norok bwskango agok di, hinwi tini sawi tongwi mankha hinkhai, chini BK sir hai borok jodi tini chwngno advice riwi tongwi mankhai, nwng tini sir Sridam Debbarma, tini sir Dinesh Debbarma, norok hai tamo wngwi chwngno loge riyawi, chwngno, chwng bai samung khlaiyawi tongwi manba? Norok bo jodi no chwngno norokni bwsa hinwi hamjakha hinkhai, Tipra hasteni bwsa, lukuni bwsa hinwi hamjakha hinkhai, norok bo tini chwngno loge rwkhamun, tai chwngno dophano hamjakha hinkhai norok amo hai wnglak khamun. Tai Tipra Motha tabukbo kwrakno tongkho, tabukbo baiyakho, khoroksa khoroknwi abo thangnaino je podni lubi, je rangni lubi, borokno Tipra Mothao khlai manya, je tabuk sak jorao Tipra Motha je choliwi tongmani, jottono jane jane sakni porishromni kolom twini rang ri bai se choliwi tongo. Keboni thani chini, jehetu chini ruling government o chini sorkar kwrwini bagwi chwng sak sakni rang puisa bai se chwng tini sak jora twi Tipra Mothano romwi narwgwi tongwi tongo. Karon tamoni bagwi wngkha chini yaphao chwng sorkarni hoite kunu facility manya, kunu kichu manya. Tabukbo naiwi naidi, bubagra jodi phaiwi Tripura hasteo Astabol hai jagao jodi tini meeting misil jodi dakok kha hinkha hinkhai, kom pokhe tabuk sak jora twi sara Tripura rajyoni bororok kha nangjak takhuk bukhukrok 5 lakh hai borok khlaiwi tikhlaiwi tini Astabol moidano wngwi mano, abobo ekmatro chini sak sakni rang bai simi se chwng thangwi a jagao samil wngnai, phiyaba chwng government ni rang ba bubagrani rang sara khlaiwi jodi thangkha hinkhai, kom pokhe Tiprasa rok tabukbo public rok, jonosadharon rok 5 lakh Tiprasa le nongkhornai hinwi chwng gorbo khlai sawi mano. Hingkhe madam, tei kaisa je Sridam Debbarma je thangmani, aboni uklogo kunu ekta plan da tongna je Tipra Motha to Tripura ni second party hinwi bui jotono sai mano, je o Motha no swbainani bagwi uklogo keboni planning da tongna, nwng obono twi tamo sana muchung? Obossoi tongwi mano. Tamoni bagwi hinba tabuk bui chini thansa no kebengnani bagwi kwbangma no prolobon chwngno phunugwi tongo, lob lalos riwi tongo. Emonki ang sak baithang bo haino kwbangma prolobon phunukjagwi tongo. Kotor kotor BJP ni leader kotor kotor kaham kaham rok bo phone khlaiwi sawi tongo. Phiyaba chini kaisa no kok, norok bai chwng jodi no phainani thangkha hinkhai, chini bekar somosya tongo, chini Tiprasani kwbangma chwrairok tabukbo kwbangma educated chwrairok tongo, borok chakri manya wngwi tongo, norok riwi phunukdi, chwng chini manthai soktaino norok riwi phunukdi, chini Greater Tipraland ni je chwng dabi wngwi tongmani no norok ridi, chwng BJP no tani joli naiba, BJP no chwng joli riya, BJP o chwng thangnai ta, tamo wngkha ba chini manthai soktai chwngno rikha hinkha hinkhai, chwng je kunu national party bai no chwng thangnai, aphuru o hinkha hinkhai chini manthai manmani yagulo hinkhai chwng borok bai se thangwi chwng ata tongwi chwng samung khlainani hinwi chwng borok bai kok bo rijak hai se. Hinkhe tei kaisa hinkhe je tabuk kwbangma politics ni neta rok eba BJP ni neta rok baksa salai tongo je, o bubagra dophani mungwi lukurokno opoman khlaikha, kosto rikha, tabuk paithago hinkhe bubagra Tripura hasteo tongyawi kharwi tongwi kha hinwi salai tonglaio. Obo hinkhe busu jotoi kubui? Abo bebakno tamo hinai bul hinwi chwng sawi mano, abo bebakno wrong hinwi chwng sawi mano. Omo poito khlaijaknai kok ya. Bubagra Tiprasa rokno thokaio hinwi saka hinkhai abo chwng maniwi naharwi manya. Tiprasa tini sinijakmani, o Tipra haste sinijakmani se chini bubagrani bisingtwi khlaiwi sinijak, age bo sinio Tipra hasteno. Phiyaba tabuk chini bubagrani bisingtwi khlaiwi national media, international media ni bisingtwi khlaiwi Tipra haste kaisa rajyo gothito wngjak tongo hwnwi jotto lukurok, jotto hani bororok, tai kumun hani bororok bo tabuk sawi mano. National media rok phaio chini oro, international media rok porjonto chwngno chini Tipra haste tabuk tongmani no tabuk sai mano. Chwng wngkha kaisa bonchito rajyo hwnwi chwng sawi mano. Mizoram hai jaga, Nagaland hai jaga, chini je ang hakchalni kok sanani thangliya, chini o Seven Sister, chini je o North East ni je jaga jaga tongbaimani, Arunachal hai, Meghalaya rok hai, Guwahati rok hai, jaga o Assam rok hai, je jaga rogo tongwi tongmani norok nugwi mano, jotono jani jagani, jani jani je jagao no jani jani Chief Minister songchajago, jani jani kok bai kok sajago, jani jani bebak manthai soktaino borok development ni dik diya bo borok unnoyon wngwi tongo, unnoti wngwi tongo. Phiya ba chini o Tipra haste hinkhai bui bai kisa kosol wngya. Aboni bagwi se tini kha nangwi Bubagra chwngno loge riwi tongmani. Ar Bubagrano jodi Tiprasarokno thokaio hwnwi saka hinkhe aboni bara obisap tai kebo riwi manglak, karon Bhogoban ni, soyong Bhogoban phai phano chwngno hamari riwi manglak. Tamni bagwi hinba chini bubagrarokni bisingo borok chini paithakni bubagrani je busuk tabuk chini Maharaj chini logeo tongwi chwngno je samil riwi chini bagwi je samung khlaiwi tongmani abo phang phang nukjagwi tongo. Jemon election rogo bo haino kwbangma bororok sao je na, BJP ni thani 300 koti rang chawi yakunwi, rang naharwi yakunwi candidate riwi.